Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 Romzan, 6 tarík Me 2020. Ónorare Rohingya MCN ottú cúrut mazé ekkán moutor hóbor, Baiccón Soror hóbor, Bormat keéngorí zaiyum de híyanor hotá, endilla aró beci kessú gomlanir hotá yó asé. Hás goríyoré añárattu beci kimoti thaim zargói Romzan yián. Zeddúr fare eddúr aiyédde Romzan biccác nái. Aiyédde Romzan lot faiyum de yián biccác nái. Yiánor mazé zaá fo taá gorílo. Ar bosór thiya cahe sóab goró, rozar mukabalat kessú no. Rozar mazé tinnán foros adai gorí fare. Zokator foros adai gorí fare. Ziyán rozar foros adai gorí fare. Ar nuwasor foros adai gorí fare. Rozar mazé, tákor mazé tinnán foros. Oinno thaimor mazé ekkán ekkán foros. Hójor zagat hój foros, nuwas fottí din foros. Lekin rozar mazé tinnán adai gorá fore. Zeto mehénnot goríba, eto sóab faiba. Aró beci mehénnot goríba, aró beci sóab faiba, aró beci aram faiba. Duniyai bononor zaga. Allar mazé Romzan Córiforé beggúnoré kimoti dibolla, kimoti banaibólla toufik douk. Fottí zonor nosibe dóre fán. Zedún mumen báiyain asé, Allar mazé tarare. Ekkán moutor hóbor, zibá uggúa Cék Ahmod buli hoó, Naribilor Háji Soid Kirimor fua. Zibá Háji Soid Kirim buli hoó, híba entekal óiye de Cék Ahmodor baf. Rozar mazé entekal óiye, Allar mazé rahámot gorouk. Thaim ó endilla cúndor. Zibá entekal óiye, thaim ó endilla cúndor. Zuhuror nuwasó fori faille, mout ó cúndor gorí ói faille, rozar thaim ó óile aró báfa ki forer? Waki dindar manúic, dindar maincólla Allar mazé din raikké, dinor zaga raikké. Toi zar din te, bafor din fuaré nodibó, fuar din baforé nodibó. Ze zedún ebadot goríba, híte hédun sóab loi zaiba de, hítar mout endilla mazé óibo de. Zedún ebadot goríba hédun. Duniyai duniyait táa zaibo goi. Tuñí koborot zaiba goi. 11 guccí beggín koboror farottú fiçi ai zaibo goi. Cúndor uggúa bou asé de íbaye kiyal goríbo, ar uggúa zamai ruzu. Don sombottí ziín asé hín beggín ói zaibo goi foriyar namot, beçi uwá. Tuáñr nam bodoli zaibo goi. Edún sombottí fuaindóre hamai di zaiba de, e fuainde koborosánot zaiyóre ekkená gorí mo bazi hoóñt fallai yián hoiyóre ekká ziyarot uddá nogoráibo. Goráibar hotó no, nogoráibo. Beçi zibáre niki tuñí sairó daháttu berai surai ijjotor mazé raikkíla. Beçi zibáre sairó daháttu berai surai dóriyoré ijjotor bútor golaiyóre raikkíla. Ar híbaye hoói nofaré beçaiye karuwar bil hontí der. Karunor fatura aiyér de yián héngorí surar. No hoó tuñí, tuñí surar táikko de. Híbaye hoói nofaré faní keéngorí duk gorí anór. Híbaye hoói nofaré tiañ keéngorí duk gorí anór. Híbaye bana ki sine de, tolaja sine de, firis sine de, firisottú nelaiyóre faát diyóre nái, beçauware telifón mariyóre hoiyé de. Bekkún beçi íbar kúraf beçar bútore. Uzan matok edde cúzan matok, hé beçi íba, tuñí zettót moribá, edún duk gorí aníyore hábaiyó de, híbar niyot fóñti fóñti bar mikká. Kiyólla? Duniya yián kiyór kiyé noó de. Híbar niyot fóñti fóñti bar mikká. Tuñí morar fóñti fóñti. 3 mac 13 din, 3 mac 10 din, 4 mac 10 din, tuáñlla etodin entezar gorí, etodin uddá entezar goríbolla híbaye furusa nofaibó. Tuáñlla tíai táibo de, hétodin uddá tíai notáibo íbaye. Engori ador gorí hábaiyó de. Ze fua, ze fua tuñí nahái, keñça hái mas hábaiyó. Tuñí aramot asó ya bearamot asó, taré sób somoi aram diyó. Tuñí thíp kolom fonná fori nofaró, taré fonná foraiyó. Zeddúr faró eddúr. Tuñí zendila hálotot solibá sologói, noiya hoor gaat dogói, edde no gaat dogói, hé fuare gaat diyaiyó. Fua íte hoboror farottí firi ai zabi. Tuáñlla honó hátir nái. Te étella ze zeddúr bálai goríba, hítar héddur kimot óibo Allar dorbaror mazé. Fuain, enguri hábai luwair, enguri gorír beçi fuaindóre, enguri mehénnot gorír, maa baforé beggúnoré mehénnot gorír. Honókiye tuáñr dorbarot no aibó. Híin gorár fúañti fúañti beçi fuain, maa baf, hába forede, ham gorá forede, híin gorár fúañti fúañti tuáñr gan tuáñttú zari raká foribó, bec gorá foribó. Noóile tuáñllai zaga yíanot honó háin nái. Kiyá? Híin bekkín forde, sirif nizor amollan nizor de. Hétalla báiyain, aziya zibá entekal óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Soid Korim Azi, Narebilor, zibá Cék Ahmodor baf. Zuhuror nuwás foijjé, keén dicár moot, subhánallah. Waki dindar manúic, añára aijja Saudi Arobor mazé 20 bosór. 20 bosór fán dekí de tarár mazé jamaat olar gór asé. Jamaat olar lai rum uggúa asé. 20 bosór fán dekí de tarár mazé jamaat olar lai rum uggúa asé. Bafe híbaye de asé, zibá Soid Korim Azi, híbaye híbare manúic ailé gilé kermot fati yían mazé goittó. Ar híba beci din loiyóre duñitto. Allaye rahámot gorouk, hás gorí Romzan Córifor mazé. Allaye íbar guná hátaré maf gorí douk. Bekkúne dua goró. Moot hámaká óibo. Bála amol goró ya bura amol goró, decór ham goró ya no goró, moot hámaká óibo. Moot hámaká óibo. Eddin molokul moutottú de mora foribó. Hattú molokul moutottú eddin mora foribó. Sobsete beggín mori baade akérottú íbattú mora foribó. Héndilla moot hámaká óibo. Dhoro Allaré. Dusára point, Rohingya kissú Baiccán sorot loi giyé. Aró beci loi zaibar asé. Ekkán gurufat, mani, ekkán góror mazé 16wan femili, sairzoinna, sairzoinna, Baiccán sorot gór baindí de ín. Kintu 29 zon loi giyé de, ín 29 zagar. Duizon ek zagar nái, ítararé ezzon ek górot ek górot diya foribó. Noóile ítar beçi uitar ói zaibói, ítar fua uitar ói zaibói. Kiyór nosibot mazé burá foribó ói táibo, kiyór nosibot hoicca foribó ói táibo, héndilla ói zaibói hálot. Endilla zaga Baiccán sor yían. Toi baki dua gorí faribá deri ege za. Hala fainna, hala fainna. Toi bout zone, 29 zone hoilé eçe maiyafuain morotfuain miyal. Aró endilla hoó bot loi zaibar asé, Malaysia zaiba, foñtot dóra háiba, ala dula eçe loi zaibói goi. Ar Malaysia zaibálla zaa no foribó. Ene gari gurar mazé dóra háile udda Malaysiar buçot dóijji de en hoiyóre, ar dula eçe loi zaibói goi. Malaysiar buçot dóijji de. Zargói de ín dóijji de en hoi. Hétolla beci uñciyar, kemottú neelite, golite. Kiyá endilla korona biyarame mouka gorí diyé, ar tuáñra yó Malaysia zor, no zaito hoi farir né, zar zute tuwór de eçe. Toi no zaito hoi no farir, zaile zo, no zaile no zo, dóra foijjó, motamuti Baiccán sor tuáñr nosibot siti giyé. Ze honó halotot forcacone tuáñre kemor baáre lof faiyé, tóile tuñí Baiccán sorot foóñiccó goi. Hétolla basi tái faille bála, yían busíriya. Dusára hotá, Borma sorkare Rohingyare loi zaibólla ankorib eksim ekkán, ítara ekkán sistem banaiyé enkor. Toi Rohingyare loi zaibólla sistem banaiyé, Rohingya buli hoiyóre no, Rohingya nam yíanoré lam ekkán hoilé Rohingya ar zar niya. Toi by chance zudi ítara zudi yían laa kengoillé yó nam yían, añárar nam yían zudi hítarattú zedin cer furaibó, ítara hoibó de Rohingya, añára Rohingya gorí, Rohingya diyóre laa kengorí en hoibó. Tarattú cer furailé eri, añárattú aijjó tarattú cer no fura de no farer dua. Tarattú yáttu cer furaibó, añára Rohingya laa kengorí, aiyó Rohingya óile Rohingya en hoibó. Héndilla zudi óileyó, lekin añára keéngorí har hefazotor mazé dec yíanot tákiyum, añáráttu yían báfi saá foribó. Añára har hefazotor mazé dec yíanot tákiyum. Fulic fiyada zeto dóilla asé, gañitta uddá mok óile. Añára har hefazotor mazé zaga yíanor mazé tákiyum. Añáráttu de uggúa honó fulic fiyadar mazé uikká ikká honó mikká manúic nái. Añáráttu ze honó hálotor uore Zettór sorkari hamor mazé honó uggúa manúic nái, tóile añárar honó nirafotta nái. Arkanor zobin yíanor mazé hámaka hámaka añárattu sikiuriti kaunsilottí manúic loizai fara foribóu. Sefti edde sikiuriti hámaka fai fara foribóu. Añárattu dhor lagedde sobsete beci militarittú baró Mogoré. Zeéne faro héene loizai fara foribóu. Kiyá? Age Mogottí bonduk no accíl, ehón Mogottí bonduk asé. Age Mog norom accíl, ya Mog doro óigiyoi. Toh hé hísabor uore doro zettót óigiyoi, tarár Mog zaga bor zaga beci. Añára anctowán toónot mazé, becor mazé, nouwán cóoror mazé, Arkanor mazé Rohingya becor mazé nouwán cóorot, doccán cóorot dóro, nouwán cóorot. Ar bad baki héçe yó Mog miyal miyal, Mog miyal miyal inot. Bana diyán tinnán cóoror mazé Mog hom asé dé. Mongdu, Busidong, Rasidong. Aikkablota uikká bec, bec issá Mog. Toi tará ze honó ottót mazé añáráre ekkán zindi bosór nuksan gorí aiccé, ya durótte thíki faredde cisí balaiyóre aró beci nuksan goríbou. Étolla añáráttu ze honó surotor uore, añára zettót mazé UN or sorkar uore así, añára zettót mazé UN or sistemor uore así, tóile añáráttu hámaka hámaka zeéne faro héne Rohingya de cer furaile dibo de. Tarár meksim ziyán, tarár ekkán sistem ziyán asé, yían zudi furai no fare de óile tará Rohingya no dibo. Tarár cer fura foribó, Rohingya dibo de. Diyé en hoilé yó Rohingya der añáráre decót loizar, hámaka baáror sikiuriti, baáror sefti laibo añáráttu. Ze honó ki, tuáñra añáráre loizódde, añára Mogor uore biccác gorí zai no fari. Hóder militeri asé, militerir uore biccác gorí añára zai no fari. Honó Mogor uore, honó militerir uore añára biccác gorí zai no fari. Héçe kuneye kuneye fouji táa foribó. Tóile añára kiccú hál óibar asé. Ar zudi hé durot zagói foredde óile añárar honó hál nái. Eçé de zane asó de, héçe moron. Tétella ze ziyót asó, basi tái faille bála. Allar ma beggúnore aram rakók. Hás gorí añára beci dukkí tákum. Héçe zudi añára buddí gorí yó no solilé hom koum hára fúrai zaiyum bi. Baki dua goríba incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.